Inuugujoq, Qanoruumiit sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Siullermik aningaasaqarnermut tunngasumit. Nunatta aningaasaqarnera ajalisuussanngippat aaqqissuusseqqinnerit arlallit massakkut aallartinneqartariaqartut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata naqissuserpaa. Aaqqissuussisoqanngippallu pisortaniit ikiorsiissutit siunissami akissaqartiinnarneqarnissaat aarleqqutigineqarpoq. Nunatsinni utoqqalinersiaqartussat ukiut ingerlanerini amerliartortussaapput. Akissaqartinneqassappatalu arlalitsigut aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Udgifterne vil løbe fra indtægterne. Utoqqaat amerliartuinnavissapput. Taamaalilluni aningaasartuutit isertitaniit amerlanerulissallutik. Inuit inuuneqqortusiartorput. Tamannalu nuannaarutissaavoq. Inuuneqqortusiartornerli aamma unammillernartoqarmat aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Nalunaarusiamilu uani assersuusiorput. Massakkut ingerlaannassappat aajuna qernertoq. Aningaasartuut amerliartuinnavissapput. 2015-imi massakkut ippugut. Taava uani qorsumik takuneqarsinnaavoq isertitat appariartupiloortut. Taamaalilluni isertitat aningaasartuutinut malinnaasinnaanavianngillat. Der er reformbehov på mange områder. Man kan sige, at udover pensionsområdet, så er det skatteområdet. Susassaqarfinni arlalinni aaqqissuusseqqinnerit pisariaqartinneqarput. Utoqqalinersiaqartitasarnermut aaqqissuusseqqinnerup saniatigut akileraartarnermut pisortaniillu ikiorsiissutaasunut tunngatillugu aaqqissuussisoqaqqittariaqarpoq. Suliffeqarfiillu namminersortut ineriartortinneqartariaqarput. Sulinerullu pisortanit ikiorsiissutinik pisarnerniit akilersinnaanerulernissaa aqqutissiuunniarneqartariaqarpoq. For nogen, der kan det være en meget lille gevinst ved at komme i beskæftigelse. Inuit ilaannut sulilernermi iluanaarut annikitsuararsuusarpoq. Sulerusunnissamullu kajumissutsimut soorunalimi sunniisarpoq. Tassa suliffissarsiorusunnerup qanoq pimoorutsigineranut sunneeqataasarluni. Utoqqalinersiutinut siusinaarlunilu soraarnerussutisiaqalernernut aaqqissuusseqqinnerit akitsuutillu nutaat pilersaarutaasut aningaasartuutinut matussusiinissamut naammannavianngitsut uani titarnerni kittorartaartuni takuneqarsinnaavoq. Aaqqissuusseqqittoqanngippallu nunatta karsia ajalusuussaaq. Og dybest set handler det jo om, at man ikke... Inuiaqatigiit atugarissaarnissaannut aningaasartuutaasut akissaqartinneqarnavianngitsut uani pineqarpoq. Tamannalu ilungersunartuuvoq. Taamaammat isertitassarsiortoqartariaqarpoq imaluunniit sipaarutissanik nassaartoqarluni. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Uani aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigaat aaqqissuusseqqinnerit aallartinneqartut ikippallaartut. Tamatumunnga isumaqataasinnaavit? Tamatuma isumaqarnissaminnut qanoq peqqutissaqarpat aaqqissuusseqqisassat arlaqaramik. Kisianni taamaattorli oqaatigerusuppara siornamut naleqqiullugu nalunaarusiaanniit upaavartuigama taamani aaqqissuusseqqinnernik imaqannginnerarlugu massakkut aaqqissuusseqqinnernik imaqarnera taanna ajunngitsutut isigivaa, taamaallaat isertinneqartussat ikigalugu. Tassami ikippallaarput, amerlanerussappata taava suut aaqqissuusseqqinnerit uani takorloorneqartut. Tassami oqariartuutiginikuuarput tulleriiaarlugit aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut ingerlanniarlugit, akileraartarnermut taavalu aamma ineqarnermut aaqqissuusseqqinneq tassa suliarissallugu piareersarlugu aallartimisaalereerparput. Taava qaqugu taakkua naammassineqarnissaat, tassami aappaagumut aningaasanut missingersuutinut una qanoq aarleqquteqarmat, qaqugu taava taakkua pilersinneqarnissaat? Taakku aappaagu naatsorsuutigineqassagatta aatsaat saqqummiunneqassasoq suliarujussuusarami aaqqissuusseqqinnerit. Tassa imaappoq 2017-imi piaarnerpaamik atuutilissappata naatsorsuutigineqarsinnaavoq aatsaat. Neriuppunga angumerisinnaassagippoq, taama apeqqutaalluinnarpoq amerlanerussuteqartoqarsinnaanersoq Inatsisartuni taamaaliornissamut. Tassami uanga naalakkersuisut sinnerlugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut kisima suliaq kivissinnaanngilara, tunuliaquteqartariaqarpoq amerlanerussuteqartunik. Andreas Ullum, uterfigeqqissavatsigit. Unali aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit, siulittaasuata maanna akitsuusersuinermut atatillugu oqaaserisaa takoqqaalaariartigu. Der er fremlagt et forslag til finanslov, som indeholder nogle Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi akileraarutitigut akitsuutitigullu qaffaanerit aningaasanik isertitaqarfiginiarneqarput. Tamannalu aqqut qaninnerusoq isigalugu soorunami iluaqutaassaaq. Siunissarli isigalugu suli aningaasartuutit isertitanut naleqqiullugit amerlanerujartuinnavissapput. Aningaasaqarnerup naalakkersuisoq akitsuusersuinissaq piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aningaasaqarnermut iluaqutaasinnaanngilaq taamatut oqarpoq. Taassuma saniatigut, partiiqatigiit naalakkersuinikullu tunuliaqutatit akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngilaat. Taava qanoq iliorniarpit? Tassa isumaqatigiinniarnerat aallartittussaapput aningaasanut inatsimmut, taanna utaqqimaartariaqassavarput soorunami qanoq oqariartuuteqartoqassanersoq, qanoq siunnersuuteqartoqassanersoq. Kisianni oqaatigerusuppara ajuusaarnalaarpoq, ilaanngimmat unammilligassaq qanoq pilersimanerannut. Tassami ataatsimoorlutik, tapiissutaasartut bloktilskud 50 millioner sinnerlugit ikinnerupput ukiut siulianiit tassa, namminersornermut inatsit tunngavigalugu taamatut inisseqqagami. Taamaammat unammilligassartai qanoq pinngorsimanersut, eqqartorneqarsimannginnera taanna ajuusaarneraluarpoq kisianni utoqqatsissutissaanngilaq. Akitsuusersuinissarmik eqqarsaatigalugu suli aalajangiussimaviuk akitsuusersuinissaq piviusunngortinneqassasoq? Tassami siunnersuutigaarput tassa, isumaqatigiinniarnerup takutikkumaarpaa qanoq inerneqarumaarnersoq kisianni tassa uagut siunnersuuterput qanoq aningaasaqarneq massakkut aaqqinnissaanut, qanoq ingerlariarfissatut uagut saqqummiupparput taanna. Taava una ilanngutassiaq piingajuat takoqqaalaarlugu uterfigeqqissavatsigit tassa inuuniarnerup akitsoriartuinnarnera innuttaasut ernumassutigineqarpoq siunissamullu ernumanermik pilersitsisoq apersukkatta arlaqarnerusut oqaatigaat. Ernumaneq. Ingasappallaarpoq. Tassa ernumassutigivara meeraqarluni, suna tamarmi akitsoraluttuinnartut. Soorunami ernumanartoqartippara. Kiassarnermut innaallagissamullu atuineq ukioq kingulleq februarimi akisunerulerpoq. Suut tamaasa ataatsimut isigissagaanni inuuniarnerup artornarneruleraluttuinnarnera maluginiarneqarpoq. Uannut artornarsigaluttuinnarpoq, artornaqaaq. Taavalu ullut kingulliit eqqarsaatigisarpara arraa qanoq iliussaagut oqartarlungalu qanoq iliussaagut aqaguagu siunissami. Ajunnginnerusumik inuussagutta. Tassa ernumavutit? Suu, assut. Attartortut 4000-it missaanniittut ulluni makkunani INI A/S-imit allagarsisinneqaqattaaleruttorput, tassani inigisaminnut akiliutigisartakkaminnik ilaatigut 3,5 procent tikillugu januaarip aallaqqaataaniit qaffanneqarnissaat atuarsinnaavaat. Tamannalu aningaasanngorlugu ukiumut ilaatigut 1000 koruunimiit qummut 2000 koruunit tikillugu qaffaaffigineqassallutik. Akueriuminaappoq. Taamatut ingammik. Ila illukujuit soqutiginartut assigiinngitsut miatsiit aallunniarsaralugit. Assut, akitsoriartortorujussuuvoq suut tamaat. Inuuniarneq ajornakusooraluttuinnarpoq ingammik meeraqarluni. Ingasappallaarpoq. Taamalu inigisat amerlanerusut ajortigisut. Neqinut akitsuutit 100 procentimik Naalakkersuisunit aamma qaffanniarneqarpoq. Sunut tamanut akissaqanngilagut. Taavalu soorlu neqit makku akitsorniarpata naak kalaalimernillu uagutsinnut akisoreeqisut qanoq iliussaagut. Apeqquterujussuaq. Annilaangassutigineqartorli. Tassa erniinnaraasi suna arlaat tassa akitsupallassavaat aamma. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq innuttaasut ernumapput. Taavalu maanna paasereerlutigu partiit arlallit aammalu tunuliaqutappit, akitsuusersuinissaq isumaqataaffiginngikkaat aammalu SIK maannakkut ilaatigut oqaatigereerlugu akileraarut procentimik ataatsimik qaffakkaanni pitsaanerussasoq. Taamaanngila? Isumaqatiginngilara taanna nuna puigorneqartarami nunarput tamakkerluni sinissagaanni kommunit ilaat akileraarutaat annertuneruvoq assersuutigalugu avannaani. Qaasuitsup Kommuniani akileraarut annertuneruvoq tassani eqqugaasussat tassa mellemindkomstimit 250.000-imik qummut akissarsiallit taakkuusussaassapput annerpaamik eqqugaasussat. Taamaammat taanna aqqutissaanngilaq aamma Naalakkersuisut siunertarinngilaat, anguniagarinngilaat taama akileraarutip qaffannissaa. Kisianni taamatut oqaraluarlunga aamma oqaatigerusuppara aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit aamma eqqartoraat imaluunniit oqariartuutigisaat tassa aaqqissuussaanerput nunatsinni arlaatigut iliuuseqarfigisariaqaripput. Taamaammat tamakku ilinniartitaanikkut qaffasissuseq qaffassartariaqarparput. Siorna imaluunniit siorna ukioq manna ilinnialertut ikippallaarujussuarsimapput inuussutissarsiornermut tunngasuni ilinniagallit. Taamaammat ilinniartitaanikkut qaffassartariaqarparput nunatsinni taamaalilluta aamma amerlanerusut iluarnermik inuuniarnermikkut atugaqalerniassammata. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq tassa imaappoq akileraarutip procentimik ataatsimik qaffannissaa isumaqataaffiginngilat? Isumaqataaffiginngilluinnarpara. Taavalu akitsuutit, akitsuusiinissaq taanna aqqutissaasutut qinernerullugu. Tassa taanna siunnersuutiginikuuarput, taava isumaqatigiinniarnerit takutikkumaarpaat qanoq inerneqarumaarnersoq. Tassami Inatsisartut taakku amerlanerussuteqartut aalajangertussaavaat qanoq sumullu ingerlassanersut. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqarput akitsuusiinissaq ukiuni ungasinnerusumut aningaasaqarniarnitsinut aaqqiinavianngitsoq. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa aaqqissuusseqqinnerit, iluarsartuusseqqinnerit, suli amerlanerit iserfigivaat taama akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnerit assigisaallu. Kisianni aamma pingaarnerpaaq, ilinniarsimassutsikkut qaffassaaneq, taavalu aamma inuussutissarsiutinik aalisarneq pingaarnerpaajuvoq maani inuussutissarsiutitsinni. Kisianni taanna isumalluutigiinnarnagu kisiat inuussutissarsiutini allani aamma inerisaanissarput taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Kujataani savaatillit nerukkaatissanik pisiniarnissamut atatillugu aningaasatigut ikiorserneqartussanngorput. Naalakkersuisut qinnuteqaat Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaata septembarip 18-ianni akuersissutigivaat. Aningaasaliissutit 75 procentii taarsersuassaanngitsumik tapiissutaapput. Sinnerilu 25 procentii ernialinnik ukiunullu pingasunut akilersugassatut taarsiissutigineqartussanngortut isumaqatigiissutigineqarput. Kujataani nunap panernerujussuata kingunerisaanik nerukkaatissanik ikiorsiisoqartussanngorpoq. Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffiata Kalaallit Nunaanniit taasisinnaallutik aallartitaat Nuummi ullumikkut septembarip 23-ani ataatsimiipput. Ataatsimiinnermi saqqummiunneqarlunilu oqaluuserineqartut ilagissavaat kuannersuarni aatsitassarsiornissamik pilersaarummi innuttaasunik peqataatitsineq pillugu misissuinerup inernera. Kiisalu pikialasorsuaq pillugu pilersaarut. Pikialasorsuaq tassaavoq Avanersuup Canadallu akornanniittoq imartaq Issittumi uumasut pinngorarfiat. Pingaaruteqartorujussuartut inissisimallutik. Silallu pissusaata allanngoriartornera ilutigalugu imartap angallaffiulernissaanik, aalisarfigineqalernissaanik, taamatullu aatsitassarsiorfigisinnaalernissaanik pilersaarutaasut pillugit Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Kuupik V. Kleist tamatumunnga ICC-p ataatsimiinnerani saqqummiussivoq. Greenpeace-ikkut nittartagartik kalaallisut allaqqasoq atulersippaat. Kalaallit innuttaasut akornanni uuliasiornerit, aatsitassarsiornerit, aalisarneq allarpassuillu pingaarutillit pillugit ukiuni makkunani isummerfigisarpaat. Isummerfigisassat ilagaat qanoq ililluni avatangiisimik innarliinngitsumik Kalaallit Nunaat ineriartortinneqarsinnaanersoq, Greenpeace allappoq nangillulinu. Ukiorpaaluit ingerlanerini Kalaallit Nunaata avatangiisiinut tunngasunik suliaqartareerluta nuannaarutigaarput nutaarsiassat paasissutissallu kalaallisut allaqqasut annerusumik kalaallinut tunngassutillit aammali nunanut Issittumut nunarsuullu sinneranut tunngasut saqqummiussinnaanngoratsigit, Jørgen Buchwald Greenpeace-ip nunani Issittuni tunngasunit oqaaseqartartuat tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Nuna tamakkerlugu ineqartut katillugit 4000-it missaanniittut inigisamut akiliutaanik qaffaaffigineqartussanngorput. Ukunani ineqartut Naalakkersuisut aningaasanik aallerfiginiarpaat. Inissiammi ilaat qanorluunniit nutaanngitsigigaluarpata qaammammut akiliutit ukiortaamiik qaffaaffigineqartussanngorput. Ernumasoqalereerpoq. Suliffeqarnani ingammik aappaa kisianni isumalluutigiinnarlugu inimi ingasap aki qaffalersoq. Qaffaanissamullu politikkikkut illuatungiliuttut maanna akuliupput. Ernumanarpoq taamatut nunatsinni ineqarnerup tungaatigut inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni. Inip paasissutissiissutigisinnaavaa attartortut 398 akilinngitsuukkanik akiitsoqarneq pissutigalugu anisitaanissaq maannakkorpiaq utaqqimmassuk. Inissiammi makkua inoqanngitsut amerlaqqinnissaat aarleqqutigineqalereerpoq. Tassa inuit akissaqanngitsut, inuit angummanniapilooreersut taama amerlatigitillugit inuk akiliisinnaanngitsoq akiliisinniaqqinneqarsinnaanngilaq qaavatigut. Allagarsisorpassuit 4000-it missaanniittut ilagaat ilaqutariit Josefsenikkut. Nuannerpallaanngilaq taama akitsortigisumik ineqartoq. Naalakkersuisullu pinasuartumik aaqqiissutissanik ujartuisariaqartut politikkikkut illuatungiliuttut isumaqarput. Ineqarnermut naalakkersuisoq sapinngisanit naapertorlugu aningaasat pioreersut aningaasat nunatsinni iluani periarfissanik ujarlertariaqarpoq. Tungaanullu attartortut eqqugaasussanngorpassuit sillimmartaartariaqalissapput. Qaammammi nerisassarpiarnavianngilagut. Annikitsunnguamik tassaqalunnik sinneqartas. Ineqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen aamma A/S Inimiit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Piniartut tuttunik tuniserusuttut, tuniserusukkaluarput niuertarfiilli soorlu Brugseni aamma pisorusuttaraluarpoq. Tamannali malittarisassat naapertorlugit inerteqqutaavoq. Tamannalu pissusissamisuunngitsoq allanngortittariaqartorlu Inatsisartuni ilaasortap Nikolaj Jeremiassenip isumaqarpoq. Allanngortinnissaalu sulissutigilerpaa. Piniartut pisaat soorlu tuttut ima ittut Brugsenip pisiarerusuttaraluarpai. Tuttulli toqorarneqarnerini uumasut nakorsaanit nakkutilliisoqanngimmat neqaat pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaanngillat. Isumaqarpunga allanngortitsisoqalaartariaqaraluarpoq. Inatsisartunullu ilaasortamit taperserneqarpoq. Tassa taanna pissusissamisuunngitsutut isigivara. Inatsillu tassunga tunngasoq isumaqarpunga qaqillugu piaartumik iluarsineqarnissaanut sulisoqartariaqartoq. Uumasut nakorsaat taama amerlatigisut nunatsinni piginngilagut, taama taamaattoqarsinnaanngilaq, taamaammat taanna eqqaatsumik nunatsinni naleqqussarlugu aaqqiisoqartariaqarpoq. Pisiniarfinni neqit pisiassat peqqissutsimut ulorianartuunnginnissaat inatsimmut massakkut atuuttumut tunngaviusut uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piniartulli tatigineqartariaqartut Inatsisartunut ilaasortaq isumaqarpoq. Isumaqarpunga piniartut taanna ilisimaareeraat, tunisassatit qanoq paarissanerlugit aammalu nunatsinni silaannaq taamatut suliffigissallugu naleqqulluinnartut nunangivarput sualummik ukiakkut. Taamaammat apeqquserneqarsinnaanngikkaluarpoq tunisassiat pitsaasuusut. Pisiniarfinni neqit tunisaasut ajoquteqarpata pisisartunut amerlasuunut innarleeriaannaanera inatsisit sukannersuunerannut uumasunut nakorsaqarfimmit tunngavilersuutigineqarpoq. Uumasut nakorsaat una naalagarivallaarunnaarlugu nammineq Inatsisartut inatsisiliunniarlusi taamatut tunisinnaanermut. Siorna 2014-imi tuttut 61-it toqoraavinni toqunneqartut pisiniarfinni tuniniarneqaqqusaapput. Nunat allat pissusaat nunatsinnut nussuinnarlugit aaqqissuussisoqarluni taanna qaangertariaqalerparput. Nammineerluta nunarput aallaavigalugu pissutsillu piviusut aallaavigalugu sulisoqartariaqalerpoq massakkut. Piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aallakaatitsivitsinnut pulaartigaarput. Piniartullu tuttaminnik pisiniarfinnut tunisisinnaannginnerat pissusissamisoornersoq aperiganni ima akivoq. Tassa ullumikkut inuiaqatigiinni ingerlaarfitsinni killiffik taama isikkoqarpoq. Piumasaqaatit sakkortupput. Pingaartumik niuertarfiit inuiaqatigiinni niueruteqarneranni piumasaqaataasut taakkua aallaavigalugit toqqaannartumik tunisinnaaneq tuttukkanik ajornarpoq. Tassa nersut nakorsaannik misissuisaattaanermik aallaaveqartumik niuertarfinni niuerutigineqarneranni piumasaqaataasut tunisissiorfitsinngoqqaartut taakkua tunisissiartussaattaaneq aallaavigalugu toqqaannaq massakkut periarfissaanngilaq. Tassa pissusissamisoorpoq. Tassa kisianni ullumikkut killiffigisatsinni aammalu naalakkersuinikkut sulinermi immitsinnut pilersornermi pisariittaasunillu atorluaanissatsinnik suliaqarnermi eqqartugassat annertuut ilagivaat. Tassa alloriarfissagut soorunalooq ilaatigut inuussutissaqarnermi inatsit Danmarkimi oqartussaaffigineqartup malittassarititaa malitsillugit allannguutissat isumaqarpunga tulluarsarneqarneranni anguneqarsinnaasut siunissami taakku ilusilersorneqarnerisa malitsigisaanni. Siunissaq taanna eqqartukkaqqu qanoq ungasitsigua qanitsigivaluunniit? Tassa naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummik ilaavoq. Imminnut nunatta pisariittaanik pilersornissatsinnut aamma inuussutissaqarnermi inatsimmik nunatsinni peqalernissarput suliarineqassasoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut ullumikkut aporfiusoq isumaqarpunga Brugseni taamatut oqariartuuteqarnerata malitsigisaanni aammalu piniartut tuniserusunneranni ilaatigut neqit tikiunneqartut toqqaannaq tunineqarnissaannut maani pilersitsoqarsinnaasoq, misissoriarlugit Brugsenimit apuunneqarsinnaasunngorlugit aamma tassani taamaalilluni soorunami inuiaqatigiit pilisarnerput taanna imminermini akornuteqanngilaq kisiannili inuiannut tamanut niuerutigineqarnera pissatillugu piumasaqaatit malillugit tuniluuttumik arlaatigut peqaleratarsinnaanera taanna pakkersimasassaanga. Karl-Kristian Kruse, naalakkersuisooqatigiinnissinni atsioqatigiissutigaarsi nunatta pissaatitai atorluarneqarnerulissasut. Kisianni tassa pakkersimaarneqarput peqqussutini. Qaqugu, tamanna pissusissamisoorsimanngilaq. Tassa isumaqarpunga uani alloriarfeqartoqarpoq siorna. Tassalu assersuutitut aalisartut namminneq pisaminnik tunisissiorsinnaanera aammalu niuersinnaanera niuertarfinni siorna anguneqarpoq. Tassa inuillu peqatigalugu pikkorissartinneqarnermikkut tunisassiaq qanoq niuertarfinni eqqunneqarsinnaanerannut allagartamik pissarsinermikkut alloriartoqarpoq. Isumaqarpungalu aamma taamatut tuttut eqqarsaatigigaanni qanoq suliarineqartarnerat, ilitsersuutillu allat inuiaqatigiinni naleqquttut pilersinneqarneratigut isumaqarpunga anguneqarsinnaasut ajornanngitsumik. Tassa, Inatsisartunut allannguitsinniaraanni piffissangaatsiarujussuaq atorneqartarpoq oqaluseriassat inatsisitigut allannguutissai allarpassuillu inatsisilerituunni aqqutigineqaqqaartarluni allanngortinniarlugu tamanna, qaqugorpiaq, naammassineqarsinnaanissaa takorloorsinnaaviuk? Tassa massakkut inuussutissaliornermi inatsit ikaarsaariartinneqarnera Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerani aallartiffeqarpoq. Inatsisartut immikkoortut pingasunut inuussutissaliornermi inatsit ilaasa nunatsinni tiguneqarnissaanut Inatsisartuni suliakkiuteqarpugut. Isumaqarpungalu taassuma malitsigisaani tamakkiisumik inuussutissaqarnermi inatsit nunatsinni atuutsikkiartorneqarnerani tiguneqarnissaanut alloriarnerit aallartinnerani ungasittuunngitsumik tamanna anguneqarsinnaasoq. Naggataata tungarsuinaatigut aappimmi naggamilluunniit allanngortissaaq. Allanngortissaaq. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit maanna 3000-it missaanniittut aaqqissuusseqqinnikkut ikilisarniarneqalerput. Taamatullu annikikkaluamilluunniit sulisinnaassusillit sulilerseqqinneqassallutik. Siunnersuut akuerineqassappat siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit pingasunut aggulunneqassapput. Sulisinnaanngitsut qaammammut 9083 koruuninik pisartagaqassapput. Sulisinnaalaartut 6056 koruuninik aamma sulisinnaanerusut 4582 koruuninik pisartagaqassapput. Piffissallu ilaa suliffittaartinneqassallutik. Isumaginninnermut naalakkersuisoq aperaarput siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit sooq aaqqissuussiffeeqqinniarnersut imalu akivoq. Tassa, uani pingaartissimavarput eqaannerusumik sullissineq. Taavalu aamma, uani tunngaviusorujussuuvoq sulisinnaassuseqartut, suliffeqartariaqarput pisortanillu pilersorneqarnatik. Taamaalillutik, aaqqissuusseqqinnerput imaappoq, soorlu isertitakkaajugaanni taava siusinaartumik pensionisiaqassaaq. Massakkut taamaakkami ila 20 procentimik pisinnaasaramik taavalu saniatigut ilaat amerlangaatsiartorujussuit annertoorujussuarmik isertitaqartarput. Kisianni tassa, aningaasaqarnermut, qanoq, uani, isumaliortitsissap oqaatigaa sipaarniarnermut nunat karsianut iluaqutaanavianngitsoq. Tassami kisianni piffissaq sivisunerusoq, ungasinnerusoq isigalugu iluaqutaasussaavoq, pissutigalugu naatsorsuutigaarput massakkut siusinaartumik pensionisiaqartut 3000-iusut ukiut ingerlaneranni ikiliartornissaat. Siusinaarlugit sulisinnaanernissut 3000-it suliseqqinniarneqarput, 4000-it missaanni suliffissaaruteqarput maannakkorpiaq, maannakkorpiaq. Taava sumi sulilersinneqassapput? Tassa uani aamma erseqqissartariaqarpoq. Massakkut siusinaartumik pensionisiaqartut ukua 20 procentinik pisartut. Saniatigut annertoorujussuarmik isertitaqartoqarpoq. Taamaattumik taakku soorunami taamatut pisartagaqartussaanngillat imminut pilersorsinnaagunik. Taava taassuma saniatigut aamma isertitaqarsinnaasut, sulisinnaasut killeqartumik pensionisiaqalernissaat taanna aamma siunertaavoq. Taava ila pingasunut aggulunniarpasi, sulisinnaanngivissortut, sulisinnaalaartut taavalu aamma sulisinnaasut suliffittaartinniarlutik. Qanoq ilillugit taava taakkua pingasut immikkuutaarneri nassaarineqassappat isaasalerlugu? Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq suleqatigiittoqarnissaa, suliffissarsiuisarfiit, isumaginninnermut allaffeqarfik, aammalu nakorsaqarfik, ila, ilumut inuk taanna qanoq annertutigisumik sulisinnaassuseqarpa, aammalu illoqarfimmi, najugaqarfimmi suut periarfissaapput, tamakkua misissorluarneqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaattumik oqartugut ukiut tallimat ingerlaneranni taanna pissaaq, imaanngitsoq januaarip aallaqqaataani atuutileruni taava tamarmik ataatsikkut nalilersorneqassapput. Piffissaq ingerlassaaq nalilersorneqarusaassapput tulleriiaarlutik. Uterfigeqqutsigu sumi sulilerfigisinnaassaat eqqarsaatigalugu. Tassami ukua innarluuteqalaalereerput imaluunniit innarluuteqareerput minnerusumik annerusumilluunniit, taava sumi, qanoq tigussaasumik sulilersinnaanissaat takorloorneqarpa? Tassami una aamma ila nunatsinni aamma una aporfiugami. Suliffissaaleqisoqarpassuaqarpoq. Kisianni aamma sulisussaaleqisoqartarpoq. Ila. Taanna aamma mumisittariaqaratsigu ila sulisinnaassuseqartut sulisariaqarput. Imaanngitsoq soorlu fabrikkit assigiinngitsullu sulisussaaleqisassasut. Taanna qimartariaqarparput imminut pilersussagutta nunatut. Taava aamma sulisinnaassuseqartut pinngitsoornatik aamma sulisinnaasariaqarput. Ikiorsiissutinik pisartagaqarnerup nuuginnarsinnaanissaa suliffissaaleqinermi ikiorsiissutinik pisartagaqalernermut taanna aarleqqutigineqarsinnaava? Piffiit ilaanni taamaassinnaavoq, ilimanarluarsinnaavoq. Ja. Taava qaqugu atuutilerneqarsinnaanissaa una sulissutigaasigut? Tassa naatsorsuutigaarput massakkut aappassaaneerluni pingajussaaneqariarpat, taava aappaagu juulip aallaqqaataani atuutilernissaa naatsorsuutigaarput. Nutaarsiassiaatigut tamakkuupput sapaatip akunnera tulliani allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.